Puasa nyang geutanyoe peubuet nyoe kon sekedar geutanyoe meuharap pahala sagai. Tidak. Kita ndak meuharap pahala saja. Ternyata puasa ini juga Allah kasih hadiah lain dalam bentuk kekuatan fisik, kekuatan batin. Makajih ureuëng meunyoe puasa sabe kuat teungku ngon ureuëng nyang hana puasa. Ureuëng puasa fisik kuat. Ureuëng nyang hana puasa agak leumoh fisik daripada ureuëng puasa. Lôn sebut contoh sagai. Sultan Iskandar Muda nyang udeb thon 16, nyang jeuet keu raja thon 1607. Nyoe tabahas raja geutanyoe. Sultan Iskandar Muda, nan asli gobnyan Syekh Sulaiman. Gobnyan udeb 1607 jeuet keu Sultan Aceh. Mandum Aceh, daerah Aceh masa nyan termasuk Malaka, Negeri Sembilan, 80% wilayah Malaysia nyan miyueb Sultan Iskandar Muda. Nyang keuneuk lôn peugah, lam saboh kitab, na saboh kitab, kitab nyan adalah Bustanus Salatin, nyang geutuléh oleh salah sidroe ulama dari India geujak keunoe u Aceh, yaitu Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri deungon Syekh Kuala saboh masa. Maka Syekh Nuruddin teupeue that, muphom that soe Iskandar Muda, geutuléh kitab. Dalam kitab nyan, geuceurita lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri teuntang Sultan Iskandar Muda. Watée Sultan Iskandar Muda bak thon 1617 geujak keudeh u Malaka, jak poh musoh Allah. Trok keudeh teungku, le that manusia musoh-musoh Allah dalam Portugis yang sedang menghancurkan Malaka. Maka masa nyan, sultan-sultan Malaka lakée bantu bak Sultan Iskandar Muda. "Bantu kamoe siat, le that musoh Allah nyoe, Portugis." Geujak Sultan Iskandar Muda teungku. Thon 1617, geuhantamlah Portugis di kota Malaka, tapi han sukses. Hana berhasil. 1617 teungku, geujak sultan jak poh Portugis, jak poh musoh Allah, han sukses. Jadi nyang keuneuk cerita, nyang lôn keuneuk cerita kon nyan. Geuwoelah Sultan Iskandar Muda u Kutaraja. Ketika geuwoe Sultan Iskandar Muda, geupeugötlah 14 boh kebijakan untuk rakyat, untuk tentera, mandum-mandum. Beuwajéb diikuti. Salah saboh jih adalah wajéb berpuasa. Meunyoe rakyat hana puasa, nyang keu nyan sabab nanggroe geutanyoe han geujok meurdehka lé Allah. Meunan peugah lé Sultan Iskandar Muda. Maka mandum tentera masa nyan puasa. Geujak lom Sultan Iskandar Muda thon 1629, jak poh lom Portugis sigoe teuk, dan sebahagian tentera lam keadaan puasa. Sebahagian ulama nyang ikut Sultan Iskandar Muda jak poh Portugis keudeh Malaka dalam keadaan puasa. Peue keujadian teungku? Geubri keumeunangan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan meunan. Nyan sultan geutanyoe. Bahkan jeuet lôn sebutkan lom sejarah sidroe sultan nyang meunangkan perang dalam keadaan puasa. Soe? Sultan Muhammad Al-Fatih. Mungkin droeneuh teupeue cerita beliau nyan ketika mandum tentera jak peuék kapai laôt ateueh gunong. Kana ceritanya? Kana kisahnya? Nyan bermula cerita Sultan Muhammad Al-Fatih jak poh musoh Allah di Ispuykenan, di Hagia Sophia jameun nan. Nah, thon na Istanbul. Sigohlom na Istanbul na jih, na istilah khusus. Nah, Konstantinopel. Konstantinopel nyan saboh kota yang dikuasai oleh Nasrani. Meuulang-ulang Sultan Muhammad Al-Fatih jak poh musoh Allah nyan. Han keumah-keumah teungku, hana berhasil. Sehingga geubri tée lé salah sidroe gurée Muhammad Al-Fatih, meunyoe meunan geutanyoe puasa. Puasa. Dari puasa nyan kheueh, maka geucok ide oleh Sultan Muhammad Al-Fatih, nyoe hana cara tatamong kota Konstantinopel kecuali tabeuôt nyoe kapai laôt ateueh gunong. Secara logika hana mungkin geutanyoe tabeuôt kapai nyang cukup that rayeuk nyan ateueh gunong tu. Hana mungkin, mustahil that-that. Bék takheun geutanyoe tabeuôt nyan kapai, meutingkat honda tabeuôt, taék lam ateueh gunong, hana mungkin. Walaupun limong droe ureuëng jak beuôt nyan, hana mungkin. Tapi nyoe kapai. Geujok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan ureuëng nyang beuôt nyan, teuntra-teuntra Muhammad Al-Fatih lam keuadaan puasa. Ulama meunan cit lam keuadaan puasa. Maka jamaah dirahmati Allah, sebagaimana yang lôn sampaikan bunoe nyoe, puasa kon sekedar perintah kewajiban dari Allah nyang tateun deuk dan tateun grah sagai, kon nyan puasa. Tapi geubri oleh Allah energi. Maka jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Dari jameun ka Sultan Iskandar Muda ka geubri tée bak geutanyoe. Beubeutôi-beutôi lam keuadaan puasa geutanyoe. Peurintah Allah beuwajéb beutôi-beutôi tapeubuet. Meunyoe salah saboh peurintah Allah hana tapeubuet, nanggroe hanco, ekonomi hanco. Ci kalon laju jinoe peue nyang keujadian ka. Teungoh muprang Amerika ngon Iran, ka itôb nyan Selat Hormuz. Gabuk ureuëng Indonesia, hana BBM lé. Ya? Ya? Padahai geutanyoe na cit cadang minyeuk geutanyoe di Indonesia. Tapi pakon hana tapeuplung keunan laju? Karena di geutanyoe hana toe ngon Allah. Peurintah Allah geutanyoe peugabeh. Allah yue seumayang hana taseumayang. Allah yue puasa hana puasa. Na puasa kadang tapi seumayang hana. Sama cit. Ureuëng jameun nyan hana pike nangku maté ngon udeb sama. Yang penting lakukan kewajiban dari Allah. Sukses han sukses puwoe bak Allah. Tapi jinoe hana lé. Sukses han sukses puwoe bak péng. Le péng nyan baru sukses. Walaupun kadang han sukses ngon péng nyan. Jadi beda ngon peue nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe deungon ureuëng-ureuëng jameun peubuet. Nek-nek tu geutanyoe jameun. Sabe-sabe geubri naseuhat bak cucoe, bék tinggai puasa, bék tinggai sembahyang dan seterusnya. Pakon meunan? Energi geujok lé Allah.